ನಮಸ್ತೆ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಫಸ್ಟ್ ಎವರ್ ವ್ಲಾಗ್ ಆಫ್ ಅಮುಂಜೆ ಕುಟುಂಬ ಬಾರಿ ಪೊರ್ಲುದ ಊರು ಚೇಲು. So we are here to celebrate Aati the madimal. You can see the groom who is doing full filmy acting. Aati, also known as Ashada, significant month for Tulunadu people, highlighting deep connection between tradition, agriculture and monsoon climate. ಏತ ಪೊರ್ಲುದ ಪ್ಲೇಸ್ ಬರ್ಸ ಬಂದಾಗ ನನಲ ಪೊರ್ಲು ತೋಜುಂಡು ಇಲ್ಲದ ಕುಲ್ವಕ ಬೈದಿನ ಬಿನ್ನೇರ್ನ ಕುಲ್ ಮಾತಿರ್ಲಾಂದು ನೇಚರ್ ಅನ್ನು ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿರ್ತೇರು. My husband in pink color shirt. ಮದಿಮೈ ಮಸ್ತ್ ಬಂಗವರೊಂದುಲ್ಲೇರು ಜೋಕುಲ್ ಮಾತ ಕಾತೋ ನಿಕ್ತ ಏಪ ಬರ್ಸ ಸ್ಟಾಪ್ ಹಾಕೊಂಡು so that they can go and play. ಮದಿಮಲ್ಲ ಇಲ್ಲದ ಕುಲ್ ಮಾತ ರಿಲ್ಯಾಕ್ಸ್ಡ್ ಆತ ಗಾಸಿಪ್ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲೇರು ತುಲೆ ಎನ್ನ ಕಸಿನ್ಸ್ ನಕುಲೆ. Authentic Mangalorean food, chicken sukka, moode, chicken kebab. Guest nakla already one saadittene. I couldn't video them. Diyane illada kul mata kulonde cousins nakulalleda. Those who prepared food. Yeru ati month there appule kulondinite vanas. ಜೋರು ಬಡಾದಿತ್ತೆ ನಂಚ ಬೇಗ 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 ಮನಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಮಾತೆ ನಮ್ಮ ಮನೆ ಪ್ರೆಸ್ಟೀಜ್ ಏತು ಬೇಲೆ ಮನ್ಪೇರು It was a time for Sia, a bride, to leave. Aati the madimal is a Kilua custom observed during the month of July and August, followed for many generations. ಮದಿಮಲೇನ್ ಆರ್ನೆ ಇಲ್ಲಡೆ ಕಡುಪುರ್ದ ಬುಕ್ಕ ಸಡನ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕಸಿನ್ಸ್ ರಿಯಲೈಸ್ ಆಂಡ್ there is something in the water. Crazy, there was a small frog, एकदम छोटा सा mini frog. You can see a small girl calling out Narte. So what is Narte? In Mangalore, Narte refers to snails, one found in the fields during monsoon. Traditional food and source of protein. ಮಾತೆರ್ಲ ನರ್ತೆ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮನ್ಪರೆ ಬಿಸಿ ಆಯ ಸೊ ದಟ್ ದೇ ಕ್ಯಾನ್ ಟೇಕ್ ಇಟ್ ಹೋಮ್ ಅಂಡ್ ಮೇಕ್ ನರ್ತೆ ಸುಕ್ಕ ಸಿಮಿಲರ್ ಲೈಕ್ ಚಿಕನ್ ಸುಕ್ಕ ಅವು ದೂರಡಿ ಏರು ರಡ್ಡು ಪೊಂಜು ನಕುಲ್ ಓ ವೀನಕ್ಕ ಅಂಡ್ ಪ್ರೇಮ ಮಾಮಿ ಪ್ರಾಕ್ಷ ಹ್ಯಾಸ್ ಕಲೆಕ್ಟೆಡ್ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ನರ್ತೆಸ್ ಮಾತೆರೆಲ್ನ ತೂಲೆಗೆ ಏತೆ ಸೀರಿಯಸ್ ಆದ ನರ್ತೆನ್ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲೆ my bava brother-in-law is also collecting but not narte, it is tevda ire adu gatti apuna podanaga oncinci free plate ಪತ್ರಡ್ಡೆ ಮನ್ಪೆರೆ ನಮ್ಮ ಲೇಟ್ ವೈಟ್ ಮಂಡ ಐತೆ ಆಟಿತಿ ಗೊಲ್ದುಕಾರ್ದ ತೇವೆ ಪತ್ರದ ತಿನೋಡಿಗೆ ದುಂಬುದಕ್ಲು ಮಂತಿನಂಜಿ ಪದ್ಧತಿ ಅಂಚೆ ಇಂಕುಲ್ಲ ಈ ಸರಿ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲ ಬರೋಡು ನಿಕುಲ್ಲ 2 ದಿನ ಬುರ್ದು ಕಾಲ್ ಮನ್ಪೆ ಏರು ಪುರ ಪತ್ರಡ್ ತಿನೇರು ಆಸೆ ಉಂಡು ಆಕಲು ಪುರ ನನ್ನ ನಾಗರ ಪಂಚಮಿ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗ್ಬೋದು ಐಕ್ಲ ನಮ್ಮ ಅಂಜಿ ಮಂಜಲ್ದಿರತ್ತೆ ಗಟ್ಟಿ ಮಂತದ ತಿನೋಡಿಗೆ ಅವಳ ಎಡ್ಡೆಗೆ ಅವಳ ಆ ಬರ್ಪುನಿ ಪೂರ ನಮಕ್ ನೈತೆ ಆಟಿಡೆ ಅಂಚಾದು ನಮ್ಮ ಕಂಡೋಡು ಬಕ ಆಟಿಡೆ ತಿನೋಡಿಗೆ ನರ್ತೆ ಪೂರ ಅವಲೈತೆ ಇಂಗ್ಲ ಬೈದಿನ ಬಿನ್ನೇರ್ ಪೂರ ಜೈದಿರು ಪೂರೆಲ್ಲ ಪೆಜ್ಜೊಂದುಲ್ಲೇರು ನರ್ತೆ ಬಾವ ಕೇಶವ ಬಾವ ನರ್ತೆ ಪಾಲೆ ಕೀರ್ತನ ಬಲಮೆ ಕಂಡ ಜಪ್ಪುಂಬೆ अच्छा नरते मोनನ್ನ ನರ್ತೆ ಆಟಿರ್ದಿನ ನರ್ತೆ ಪಜ್ಜಿ ನರ್ತೆನೆ ತಿನ್ನೋಡ ಪಜ್ಜಿ ನರ್ತೆ ಬೇಪ ತಿನ್ಲೆ ಮಾತ್ರ ಪಜ್ಜಿ ಮರಪದ ಗಂಟೆ ಬೇನೆ ಜಪ್ಪು ಮಿತ್ರ ಹೋಗ್ತೀನಿ ಒಲ್ಲ ನೋಡ್ತೆ ಆ ಅಜ್ಜಿ ಅವು ಒಲ್ಲ ಇದು ನೀರು ಕಕ್ಕೆದಲ್ಲ ಕೊಂಚ ಬರ್ಕೊಂಡು ಮಲ್ಲ ಕೊಕ್ಕರೆ ಅವು ತಿನ್ಪುಂಜಿ ಹಾಂ ಅವು ವಾಟರ್ ತಿಂದು
kei alman porchi eng banga kuda ini sari man pare enka avandi niku narte bejjira podena kanna alman porchi pejondu lere dayakka ayinatte gamana korle nartegi After collecting hundreds of narte, finally everyone are returning back to home. Way back we found there was many jigujjes in the tree. So what is jigujje? Jigujje, also called breadfruit, a soft, starchy tropical fruit used in traditional coastal recipes. Fry ante tinodu. ಇಂಕ್ಲ ದೊಡ್ಡಮ್ಮ ಕಾತೊಂದಿತ್ತೇರು ಜಗಲಿ ಇಟ್ಕುಲೊಂದು ಮಾತಾರೆ ಎಂದಾಗೆಪ್ಪ ಬರ್ಪೇರು. So she is the main leading lady behind all this agricultural land and also pillar of this house. We just started playing and it was time for all of us to return back to our home. ನಮ್ಮ ಪಿದಾಡೋನ ಪೊರ್ತುಕದ ಅಕ್ಕ ಕಂತದ್ದು ಬೆಚ್ಚ ಬೆಚ್ಚ ಚಾ ಕೊರಿಯರು ಐತೊಟ್ಟಿಗೆ ಮಾಲ್ಪುರಿಲ ಒಂದೋಕೆನಾ ಅಮ್ಮ ಪೋಪಿರಿಗೆ ಪೋಲೋ ಮತ್ತೆಲ್ಲ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಕುಲೊಂದು ಚಾಪರೋನೆಲ್ಲ ವಿತ್ ದಿಸ್ ನೇಚರ್. Set to go, my cousin brothers were leaving but again and again coming back. 2 days later. 2,000 years later. Wait a minute. Bye. Time to leave. ಮಸ್ತ್ ಬೇಜಾರಾಗಿತ್ತಂದು ಪೋನಾಗ because this place is so awesome and we never feel like leaving. It's time to wrap. Bye bye, goodbye. We'll meet up in next vlog. Until that, please share, like and subscribe.